Iya, ada jamu kuat lelaki, Mas. Ah, jamu kuat lelaki. Wah gile, emang sanggup kalau saya kuat? Gembira bersama-sama. Kalau bingung, jangan San, pemanasan. Ya, bulu ketek lu jatuh tuh. Kamu anak baru jangan nyelak mulu. Sana, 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 sana. Oke. Ah, kita didorong-dorong doang dari tadi. Itu bagus tuh. Bagus tuh. Kenapa? Pas split mancrot. Cut. Ya. Sekarang kamu lari-lari kecil, lari-lari lapangan. Ya, sai, sai. Ya. Lari lapangan, ya, lari lapangan ke sana. Langsung ya. lempar batu. Ya. Kamu jangan ikut kemari. Anak baru kemari, ya. Kamu gimana? Kamu latihan yang benar. Kamu dari tadi depan anak-anak malu. Kenapa kamu? Ada WC belum disiram. Kamu jangan cengengesan. Siap. Pemanasan. Ikutin saya. Oke, I'm ready. You ready? Apa itu? Batu baterai. Ayo. Kamu plesetan mulu ya? Enggak, orang meleset sendiri. Jangan melotot gitu dong. Iya, tapi kan yang penting keren bisa cacingan. Oke, ayo. Siap. Duduk. Hah? Duduk. Ngopi dong kalau duduk. Maksudnya begini. Pemanasan. Sit up, sit up. Ya, sit up. Ya. Sit. Kamu bagaimana? Sit up, sit up. Kok malah joget-joget gitu? Hah? Kan sit up. Ya sit up, Pak. Sit up gitu, ya. Tuh. Ya. Terus Begini dong gitu. udah mentok, Bos. Ya. Kenapa kamu? Hah? Banyak angin begitu ke bawah adem. Sudah, jangan cengengesan. Iya, ya. Siap, ayo. Ya diri aja ya, Bos ya. Ya, ayo. Diri aja. Begini, senam. Ya. Tuh, Tuh, wa, wa, dapat manam jupan lalu. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Kamu gimana sih latihan-latihan yang bener dong? Jamu, Mas. Jamu. Wah, Kang Jamu nih. Ada jamu pegelinu. Saya jamu tangkur telur bebek 2. Mbak, maaf Mbak, kami ini sedang latihan Mbak. Kok lapangan ini kan Nggak apa-apa, jamu menambah tenaga dong. Iya, bisa kuat nendang. Ada cap kuku emak nggak? ada. Enak jamunya, ada jamu kuat lelaki, Mas. Ah, jamu kuat lelaki. Wah gile, emang sanggup kalau saya kuat? Maksudnya kuat main bolanya gitu ya? Iya, iya. Benar. Dari pagi sampai malam ketemu pagi lagi. Ya emang kuat nonton saya Iya, kuat. Jamu Iya. ada apa aja Mbak? Banting Ada dengkul, jamu gubrak. kuat lelaki, Iya. jamu kuat nendang, Kuat tendang. Jamu pegelinu. Pegelinu. Kuat manggul mertua ada. Ini Mbak, saya mesen jamu ya. Itu sehat lelaki ada. Sehat lelaki. Sehat lelaki. Mas, Lu sehat aja lu. Sama pelatih jangan lalu nggak sopan. Iya dah ente. Ente. Ente ente anak tunggu di musola. Mas, ini berhubung gelasnya, Ya. gelasnya hilang satu, pecah satu, jadi glek aja langsung. Glek aja langsung. Bercanda kamu. Ah, teori. Ai. Ai ayam. Ah, ya tapi harus pakai gelas, Mbak. Ah, kalau khusus buat dia, Mbak, ini pakai ini aja, Mbak, mungkin ya. Iya iya iya. Heeh. Ya bagaimana? Kamu jangan ngomong gitu ah. Malu. Nggak apa-apa namanya juga. Mbak, Mbak, udah lama dagang jamu. Nggak apa-apa biar kesannya di lapangan RT kita. Iya, Mas. Udah lama dagang jamu. Baru 6 bulan. Kenal Mar Ali, kenal nggak Mar Ali? Kenal nggak? Ali siapa? Nggak tahu, tanya aja, pelatih diem aja dulu. Mar Ali kenal nggak? Hah? Enggak. Sarulo, Sarulo. Emang muternya kemana aja? Emang muternya kemana aja? Ya keliling-keliling, Mas. Oh, muternya keliling-keliling. Nggak celeng. Kamu Kamu udah bodoh main bola, bodoh otak juga lagi. Orang maksudnya keliling itu keliling kampung, keliling bukan keliling-keliling begini. Itu celeng emang. Oh, kirain obat nyamuk muter. Ini mau beli nggak Ya, sih, Mas? boleh boleh. Saya minta sehat lelaki campur telur, Mbak ya. Telurnya 1 2, Mas. Di dadar, Mbak. Lu diapain telurnya? Saya jamu sehat perkasa. Telurnya? Diempleng. Masa di Bukan nasi goreng, Mas. Hah? Ini bukan nasi goreng. Oh iya, saya tahu ini bukan nasi goreng, tapi saya Tapi telur setengah matang diseduh ya. Saya kemarin Mbak Ayu yang di sono saya lagi main bola. Mas, telur setengah matang bukannya diseduh didudukin. Jadi Mas, aja langsung kuat. Ya tapi ya bagaimana enak masih minum begini. Bagaimana mungkin? Teman saya membacanya sulit. Sama pelatih jangan cengengesan. Wah, so jaga wibawa. Malu dong, di depan tukang jamu kan begitu. Taman Lawang malam Senin ya. Di sini ya saya pengen lihat latihannya. Oh mau lihat Oh, mau lihat latihannya? Mau ngeliat latihan apa mau ngeliat goyangan pinggul saya? Nggak, masih lagi ngiring bola gitu. Oh iya. Duduk aja sini. Ntar kalau udah ketiban bola ngomong ya. Sini ya, Mas. Iya. Iya. Aslinya dari mana Mbak? Manado ya Mbak? Oh, malah nafsuan dia. Di mana-mana orang tuh harus menjaga wibawa. Mas, balon 2, Mas. Selamat sore adik-adik. Yo, ini lapangan ya? Ya, Loh, Pak ini bener lapangan. Saya tidak melihat ada ini Pak basket. perkenalkan Iya? Pak Bambang. Oh. Pak siapa? Pak Bambang. Bambang. Namanya siapa? Bambang. Ya. Saya Saalih. Oh, maaf sebentar. Iya Mimi, ya. Ini Mimi. Enggak. Udah tua-tua masih Mimi. Enggak, saya sedang observasi nih. Enggak. Ini kalingin. Yo, enggak. Yo. Enggak, yang 3 miliar itu transfer saja. Iya. 3 miliar. Enggak. Loh. Mas. Enggak bisa begitu. Enggak. Harus transfer. Harus. Ya itu udah ditutup, gimana mau ngomong lagi? Dibuka lagi dong. Enggak. Saya boleh bertanya, Dek ya? Boleh. Boleh, Pak. Ini tanah ini siapa yang punya, Dek? Oh, ini tanah. Ini memang hak tanah milik Nggak. Haji Naimin. Gang 1, lurahnya Ki Asmatani. Oh, iya. Ngapa lo? Akri, di depan. Sebagai pemain harus panasan dong. Jangan dong, emosian nggak baik, tidak baik. Papa marah. Begini, Dek ya, adik-adik semua ya, maaf saya menyalahi. Ini kalau saya bangun ini setuju enggak? Ini saya lihat lapangan ini enggak begitu bagus ya. Iya. Kalau saya bangun